Bueno, hola amigos de YouTube. Eh, yo grabo un video para mostrar mis pájaros. Acá tengo dos mixtitos rayaditos. Están haciendo nidito, este pastito, todo. Acá tengo un semillero. Canta, hace un par de chispidos nomás. No tanto como el otro. Acá tengo un tramper red. Bueno, el tramper red es así. Este igual. Bueno, acá tengo una tapita. Tramper de tapa. Tengo la otra tapa. Bueno, acá tengo un soldadito. Acá tengo un chingolito. Este lo que hace mucho, hace un año y lo tengo. Este jilguero hace 2 años. 2 años que lo tengo. Y es grande ya. Acá tengo el semillero que este es llamado por medio alco. Y bueno, espero que les guste. Espero que le den like y compartan. Y suscríbanse. Chao.